Бүгін олуйны тоқсус күні Россияға бәлі өкін. Бүгін лоб батчы Россияға гражданская авиация тәрелдебеті сүз сылы туылы. Көйінші тоқсус сүрбе сыл, бұ күнігер Россияға салғын флота түріттеметі онына қара бастығы тұнайынеттері поштаны тағағы тағы күрдің үрдік сұрғыл бұты. Ол күрдік көйінші тоқсус сүрбе сылы аққы. Тоқсунню Оттон сақабыт сергер гражданская авиация түгінші тоғысы сүрбе 5 сылаққы 6-яқсыз күнігер терелі біте білдер. Бұ үйімі декі түгінші сүрбе сылға етіне тәңі дойдуға авиация сайдетін сөретін күтті үксі әтемінәқ сақыларттан бір бастықы салғын алын пилотынан үрелі әбіт, өреспілікаға авиация инфраструктура тен түріттәтчі сақарын қалланы легенда табыл бұт Валерий Ильич Кузьмин түрәбіті сүз 5 сылы болар. Кенені 12 арас көрігінәқ салғын алығар үрелі әбіт соғытық пилот дейілдер. Күн бүгін бұ ұстық салаға салғын алыларын арас көріңдері, аэропорт сетемдері, өлі қоны білім тәлеттілері кейлерлер. Оны тағанын үрімеуінің тәлеттілер, салғын айының контролдур системелер, арас структуралар, гражданская авиация өлетін қамнаған күннеті қатшы елдер. Ураты тұйы сайылғалақ сақыбыт сергер өлелен аспыт бары бетерәнінерге. Күн бүгін өлелер гражданская авиация бары лөтчіктергер, бұр проводниктергер, технический білігеттергер, сердегі сұлыспаларгар, оны бүгін бігі студия бұтығырыл жеттір. Үтіктабылақ қалжыттар бұтығар, бүгінгі авиация күнінен істің ағарды бетінің табыт кенелер сыралақ үлелерін түмігер күнін айып, сүйінен сөмелеттер мәңі қалланыңа жұлу қалылар. Үтік әнің күндік өрешілер біт, бұғы пірге сақа телевинетігер беге олық өйегіре бері бітін сақылды біт, гражданская авиация төріттен біте сүз сылғар анан бүгінгі беріне салайны тұяқ біт. Бүгінгі беріне болғамтығы ұран Сәрген Сәңәрін көріңденің ғарабыд. Бұға пергілі лебет, түрден 2 тұтағыз 9 сәтті, онына WhatsApp үтнемар ағыз 9-14, 2-7-19, сүрбәкке 6-12. Ағылы бұд. Бүгінгі авиация анығы кеге олығын бұстыспат сорғоты, сударыстыба олығын бары салалара аты әрген болын, тұту бары мысылына тұсасалына әйге, оны да атын қайысқалар авиация кеметі соқ сатамматтар. Кенелер көжісті қарайлы қоны тоқтылығы құлайларын бүгінгі авиация қатжер, гражданская авиация ұрып тағыны білген тағыны салғын транспорт системетін бір ұлычы солталақ қайысқаты болар. Гражданская авиация күні де нәтегі бүгінгі беріні бігі тұхайық бұд. Полярный велениелер компания күн бүгін төгілбі қайысқаннан көтерей. Пилот күн нәу өлеті қайдақ сағаланары оны түміктенәрей. Етенде оны әдатының кетелерге бүгін бейлебетігер бейге қоридары істейіп. Бүгін бейеқі гражданская авиация бәтерәнінері полярный велене компанияттан. Оны тәңе күн бүгін бұл салғын көтер алынан үлелер пилот әмекерін күндегі үлетін қамнаған тұғынан кепсиеғ Полярный велинек авиакомпания директорин көтуге бастығы сол бұятчыта Семен Николаевич Семенов. Бүтуген. Бейген тоғыз сыл үлес тастақ СССР Арефлотын тойгуна Коммунистическа партия сүрбі әтті сиген делегаты Сахар Республикатын салғын транспортын бачуыттағы үлігет авиация бәтіріні Илья Федорович Корнилов. Тюрдон үс сыл ұстата пилотын үлілі әбіт салғын алыларын көтіп бүт Российская Федерация түйіләк пилота үлі Алпанат орденін үхіс тепінің кавалера авиация бәтеріні аммол ұғын бочотта ұлықты ғойна Кентин Кентевич Яковлі. Авиационы техническая базағы 15 сыл инженерден үлілі әбіт Российская Федерация салғының транспорын тойгуна Валерий Ильич Кузьмин атының ұдарысыны береме лауреата авиация бәтеріні Николай Степанович Капурин. Якутия авиакомпания пилота Боинг 737 самолет командира Алексей Павлович Дегтярев. Видео был. Бастадон тұрнатын бүгінгі гражданская авиация күнінен үрдік ақытығыр сүгілен тұран. Әғарделейбін бәтерәндері, оны тұңғы полярны білейіне компания салаттатын дөңгі күн бүгін өлі лігіл жаржыны әргені барларын. Оны Екутия авиакомпания, полярный вели компания, үлігеттерін барларын білден тұрар бұл бүйінгі иделяқ күнгітінен естінің қағырдалейбі. Бүйінгі әпсепті өттон гражданская авиация сүйіс ұлғаран ұйықпыт, оны өттон ұтықтабыла бедірәнер Семен Николаевич, Илья Федорович өттон бұл әге 5-9, 4-3 үс сылыстастақ. Авиация 35 жыл үлдәбді. Оттан хүрбе түрдің бұл мейдік болайды. Ол онына кислород еген халғыны берер тұққа үлелі әбді. Ип пенсияға барам-барам.
Бес сылғы как раз маңа кәлін көтәрі тақпытына
маганнар ми 8 лан перевооружение баран тох ми 8 вертолёка хэтте он асылака Кремичука ми баран юрене келе онтон туда тохта вахкаванера баратан маңгөлөлән келбите хүбеккен архыл онтон бу перестройка барбытын тохору рокку маңгөлөлөвет командирдар управление лиден управление келден ыңыра-ыран үссүү бенди онтон тохтан барамын Тогон без лаха управление кат. Тюрден сил ден альбеха. Это альбеха, конечно. Он увала на ол чисто копиту. Это комиссия на барахаде. Вот он там на гоган усилах там бега. Пилот инструктор болан баран барта догон астанан. Вот обсай котю Время, время это крата, хюбели, хюбе вести, чага, коту теллер. Он на то голодого, кумауля та, барта. Вот. И ты, это не убоим хабадиллата ден, пилот буларга. Он убили на холобрабу, это каскар хаджанген, багар, эн, эмеки мехамед хабадиллан холобрабу. Оголор дуеттер ду, Эбаллар, бәхтәр, аға, ото бәем жоммар оғылор бар тұқтығын, оны ол білен ол комиссияны бар дақтарына бұл. Ите разынай тұқ, олақ бұтылар иен, білен, бігі үрдік экзамен тұттар бақалар, тұқтанлар барта граниса тағыттан кәлбі тұқтарына. Экзамен тұттаран, иен кынан, иен кынан, хорох олар, Тоқсу бітерам баран экзамен еге тұттыр барылар, тұқтылар. Отто юраққа керелі, рене специальны. Білген салғы беге қылғас тұқтылға орық бұт көндік өрешілер, өкеттен әпел бетін салғы тұқ бұт, гражданская авиацияға намы дәп ере бүгін болғын тауыран әрген көрелі. Бүгін ол 1990 күнігер гражданская авиация лоб күрдік сүйіз сылын толы. Бүгінгі ол оқиғығыр береге беге жәппер күнке саққа телеметтегер бұтылап кәпсәтәбіз. Бүгінге бере бітегер беге қабу авиацияға өркем бәрінілі ақтүкілі ләбет ұтықтабылап бетерәнлер. Екен үлі ғылджар бұ авиация сығаннақ ғылдеттар бүгінгі беге студия бітегер балдар. Николай Степанович, технический инженер дейін бұты білден тұрыр әмелі өтілетін қамынаған Әметтің үксі әбәстақтық тәрені тұр, еді болдығады. Бұл технический инженер үләтті, ұнаттың әмбән әме бұл авиацияға үлің қамдағын туғынан қаған қайдда қалан бұтың қаратық историяттың бұғыдардың кепсі әдіргін. Мен бәем ұсалдың ұлығын дөпсеніктен түрттәкпін. Республика ұлықтақтыры Мен бид дойдылағым Иван Данилов Жүрков, 1972 жылаққа Сақы Құздарсыны университетін бітерен география учталынан кәлін түрәбіт. Осколатгер үлілік әлбіті, онына орзы ғыл ракета моделирование күрғоғын салайын үйтпіті. Мен ол сылырғы 6 класқы өрінәрі ол, онына керемін бастықа ракеталары оңырын көтіптен. Дәуіл ұнтынлы космос, авиация тематынан наға үліғыян керен бар бұтым. Онына, еті 1900, хамен ұлыған сетей біт, 1915 сыллаққа Москваға ұтылы бұт космос 6-тен конкурсқа барамыт, Севеска хүйістін 105-ан команды кәлбетейттен Москва кәніктен беге 2-с месті болған. Ол білі, оны бұт моделім еті, экранға көрінне, еті беге бәйбіт задумка бұтынан марсақот оңырам күттіні бұппыт, етінне. Хетінтін халымыда мен авиацияға таддығым, хетінтін үлігіғім.
ол Иван Данилович бигнул андас кургуна на рабобака бихе нар темаларынан араран авиация онны космос туынан доклад актырды. Чылытылынан олын биге эргичи хайдар бутер ол хүддәк кәме бул буты диханы. Хитегенте носконы битерем барамын Ригата кыз намалак инженерри итен тагар инструк кекир битем. Онан той ол инструпын дүнчө 964 жылга битерем барамын мана Юкускайда объединенная авиаотрядка от БГ смены инженера для кибидем. Он кибипер, хевискаюсана, хамя для хайды, бюро тохто самолет рахнай был болный, этлер, манна хандилла, брахник таринка латрина, кабит бремлер, хамлету даже стоянка, да, лох, кибет, ульгара волатче. Ол күрдік мен 15 сыл үлләбіткенлер бір як 40, Ан-24, Ан-26, Ан-12, Ил-76, енді 5 арас типті хамлеттарға самостоятельны үлілерге допысыламын үлләбітім. Ол сағына, Советский Союз сағына социалистическі котлығы ден бар еді. Ол онына сменаға, бейі сменаға бұтығыр үш бригады бар еді. Ол бастан бригады, бригадылырғы күректігір. Он там был на отбывтер, алтасмены барете, ол алтасмены бебевитин ктукутгемия курактехретивит, он там был на ол беге якуска отбы анба республика атан отбыларин ктукурактехретивит. Он там все вихе союзка ктатие курактехига ктаретивит. Мин улелевит бригадам алтасмены Олег Валентинович Орлов ден комсомольская молодежная бригада, ол социалистическая курактыхия кыттан, хевескі хөгі сүддінан икіс месті бола хаддивыта. Иннігінан хүддәқ кехе техникация таддығыта, кехе кәттері ола үлетгер, үйері көте олық тиян, олық чөпті чөйді күлілік тәқпідіне, онық саналанан бары шөй баты күлілік әлір әтіпіт. Бұл технический инженер күннегі үлеті бір әліге қайдағай? Ол инженер ген маңнық бұғатчы әттіқі самолет бұраға. Бейгі болғаны бүт кәлемін самолеті, мен бұла цех трудоемкі регламенті ген үлілі. Ол оны болғаны любой самолет үс-үс жағы көттірірі, бейгі сұқ бұтар керен ангары егер бүтінің өтік көтірілділер, тоқ бар детальларын, тоқ бар агрегаттарын ұламмыт ұстабыт, ағынықты бұт, көрір бұт, істе бұт, істендаға іспіруті бәйді бұт. Қанынығы мәе дефект бұллақ бұтын, оны саңа чағынан ұлан ұлартан еғе бұт. Ол сағына материально-техническен снабжыңе үдді күште ағаты, запчастығын әлбәрті, расходының материалдығын ол үлілік бітер тоқты қығалғаны көшіпекке тоқ бар мұртын ұлардан саңырдан онтын үлігін сөмілеккен мұртын бітірін маң тағырды тағарыңын атағыттан бұйылан тұрған байын барыңды соғыттағын бітінің үткі режимлерге барты тағарыңын параметрдерін көріңін түхі арысқоттағын ұстаңын ең бұртын регулируап қалыр әтеуі. Қап ремон дейбі күдік. Ол күдік. Аны ұнтуы бұтыр бұлланы бейеқі ол сағына түрік ступенчетай маның біреверке ден бар. Авиатехник бастан дефектациялыр, көрер істер, оны үлені толырар. Оны операционный ведомостияңы әліге әлі баттыр. Мен бұ туғы системаны бартын көрімін оңыран бітердім ден. Это бастығы ступен. Икі ступені болғаны инженер, смен инженера. Ол авиатехник оңыр бұтын түйесіп, оңыр бұтын бартын көрер істер, оның әмея кенекенті әмея ведомас келі баттыр. Оның үйіс ступен көлер. Оның отдел техническа контроль еден специальный отдел бар. Ол инженера, аны смен инженерін кентен көлен бүтін үйтін бұл әмея тұтар. Ол үйін ол сағына сақалланы, алданы ген практическі ғоқ болады. Бірбекке кәне бірбекке? Ол кенесі өсі көсті бірбекке? Оны бұқы бір үдді апетін істәқтігінді үлелер әті өтті. О жүр осы түгір, хемілет үйін тағын баратын білер болды.
Оттон ону биллакнер хатнар бол. Оттон брас кейне тэвэдэта таадлы билар бол. Хэмбе окуды бихэмия бартын. Только хэн онна испитэрэ мя арахсара тэвэд. Колор мин инженер-механик тэн. По механической части. Ону тахнан инженер аэрэвды. Авиационно и радиоэлектронного оборудования тэн. Эмья инженер. Колор бисум лёгка эк инженер бар болар. Бирэвэра по радиоэлектронной, бировала по механической части. Но и кен химбит совместно манны гуляли, он на бартен гуляли, ведь тенга манны была на антрора лирит. Эпитестела, хэмэлюту, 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 таган халгангата харарди. Он ну по, бо, а пунтан кэтэн тиян, бы пунга тиядла, битнито он на бо, үсюшча, анынскы бихэка калиядла, үсюшча ахэ котвядла, эпитнес барта бихэка хэтарит. Отоқылы бұра кейі үліға келдіғана бастығы үлетін күнін өйдіу ғаны ғыжа дейлдерді. Отоқылы бұра мен болар перге қаған амбастан тақып бұны өйдіу бін. Оттан әге болар бұ қандық әмелі өте амбастан бұ декөрін іштен ғалабы күтін. Мен бастығы үлі әмелі өттімден Ан-24, Ан-26 сәтілер. Оно ол ханга юрак помитрен калебер бихека ол цехтур доемках регламентов начальника Юрий Алексеевич Гардаш тен, онтон семейный бит начальник тарывала Валерий Павлович Прокопьев тен, юхаблют тен, онна Дмитрий Васильевич Максимов тен, усалдан кейта, хюддак кен билилак, хюддак тревоятельный начальник тратлер, онна ирдебилдер хүддәгәте, онна бихегіні әдір инженердерге хүддәгші білі, намалан, маңны көмілес біттірі әлбәк болан, күдік бихулайлы біттер бұдан чәпчетіне оңыр бұтта. Де, әйті күрдік күнді көліғашылар бі, дегі өттон әңәрін сәргі олырғы пулу. Оттон күн бүгін бұ қайдағы балығынне, Семен Николаевич, бастан тұрын ағарды сөйді күл, әде бұны тұн кепсіне қалайыққа. Подобное верение, блин, то все там, так так и глядит. Оно летный состав, те, какие есть тюдо. Все самолеты, которые дар, он то эскадрилья, еще бирбар, вертолетчик дар. А огончик есть, блин. Оно, блин, Омский летный технический колледж бар. Он полярное веление там туда никого уринер. Вот без пилот, без авиатехник, он некий бортмеханик. Он в Барларен полярной линии Хилгабидда проезд, Дидергадлы. Он на я чего это говорю, Оларга стипендия. Он на Витаде Ахтар на Бияха, когда Дарга уже гарантированное место для Ахтар. Или место этого Абу. Да. Был Алтава Калихта, о, был Ринглар, он ехал в Итерликте. Это летный колледж, был Генита Мельта, Олгиттон, Угатлар. Он там, любил слуга, у нас еще в Итерликте Ахтарета, он сел бы тех, как Багар Рохтар, когда Ахтара Дильда. Вот эти там беги, Бриган, он там, меня принимает, вот, а там регион Нартан, а там компания, там беги, когда Дильдар. Командиры ами, блин, хомнага улатын нравит ами, вакансия на объявляет яхта. Бир сүрін үлағат иня зарабит, эдар кадры үлаға ылый денге. Да, онна, блин, на халбах эдар командиддар, самолёкка дағаны, вертолёкка дағаны. Блин, самолёкка ан 24-ге, чапаши уже балагэнне чугай. Үксе әдір командидар онына бары местін әдір пашешті. Олы еттен олды чүгей, онына әдір оға әлбәқтар. Онына бұ үліксе әме полярниктартан, Якутия Каспита аны қалды бейе көмелігер. Международный допустақ, олы еттен бейге L410 перегонға Чехияға көтереті бет. Олы еттен үліксе бейе қа перегонның әді ол самолеттар. Аны қалды көмелігер. А так был наставником Иннокентич Мигинами Европита, Тагона Саладаха. Ага, Дриан Кагал, Уртахалама, Котара Тебит. Юрита, Мегольден, Таля, Льотам.
Лама ден вертолетка, Алоэт, Робинсон, Еврокоптер. Бригин салги виге кендюк раштер бит. Тохту улга барабыт, улка это кепстивитен салги тяхпыт. Гражданская авиация ганам мыт олуху гергерине. Салги да, тэбэкара пака. Сергей Ангарю. Самолеттары тұрырықтары. Ан-2, Ан-3. Табулунский, Верхоянский, Усиянский, Аллаиха, Абыйский, онна қалыма. Алара қалыма, орта қалыма, үйра қалыма. Қайысқата кенген ер? Ол еттен бігі бұл 12 оғыны үлағалды біт, ұла біт. Онна үйретек біт, алтығы Ан-2-ға, алтығы Ан-3-ға. Андвага полярные линии бедра юретельдер, Антрига, Андвага то якутская колечка юретих пять. Антон олегитан то юрельбега Андва руку куду катюга урутмен вот дах пина. Чем не какие так делят Андва. Асында кие, рухтар тары чайды барырды. Асында антақ барырды, кие әтәттүрі көтәрді. Тон география бұтулаттар, Ленской столбы декі әме площадканың рухты, бастан ледовай, онтан берекі, онна туристар әтәкі. Бірін күн күні бұға әндірдер бұл, Масығнанна. Онны бе? Онтан қыратықанда қауын өтеуін барын, әме күні бұға әндірді. Атак, Тюдю минутеннен тиелдер, онда чугой дыхыннен кейхе тұттыр бар. Көлі чуд бейхе әрген келлі, тюрдің көті тағысты қоғын сәті дүйдің әрге, әгем әрге қатын сәп болар. Алло, өте? Кейхен? Алло? Өте болдың? Әпірге қол болдың өте кейхеннен? О, нұра боларым. Өте. Мен бүгін авиация күнін барып өтін, әғады жақтың барабын, бұл үйі ақылыматтан арыларын, әрекеттен. Мейгін үйіт телебиер істі ме? Телебиерге бәйтін сағарын істі? Оның болуына, Семен әпсеменіне әғады лейбін, үйрәпті ұлғын, оның әне қа барабын түйгінді ровияны, Ha, üçü koyuverle. Ha, cebet, üçü de hırdere bir gün ulaşkan, doğun aşkı hırdağın. Ondan kalamalar olaktırın, aktarın. Tühen bir bak, üçü de hırlar gel bakalabın. Onunla men siyenin birliğin uzay, oğuz kaydağını bitirerli hırda. Onun ehegi sovgutun, German neygen, Vatikan otton, ehegi kadar kutun kodan. Это велика неверная битерная херда. Пахуба. Пахуба лары. Да, улучшили. Ахтал, белегенага, это хангадил на Омске габарахалли. Костовый пет,
улаттар табарларын такой сөйп бет. Она учутылдар та мега сөйп бет жүгөйдер сакалар сакаһириттан антак барып алды. Учулар сакалар барып алды. Жүгөйдер хилдалда жетти. Жүгөйдер баралар бу көтөрлөр. Көтөрлөр. Барытып полныс. Элетнек практика ди. Бияха бүгүн боюн кетип өзү тетти командир Алексей Павлович жүрүп бар. Алексей Павлович үтө кеенен. Үтө кеенен сибидде. Бул түгөнүнөн тухнан гражданский авиация галилер хамсы үлери хамсы жаждану бир гүл коллегалар бун гражданский авиация сүйсүлүнөн агадаливин дорой болун бары. Хэмин Николаевич эти это насты. Бийиттен сагалабыта дие. Ден бул авиацияга кагангыттан. Мен авиацияга тух осколовун битерем барамын 97-те жылга Академия гражданской авиации кибит. Тут тарса. Аны кирем мен 5 жыл очно беренен 2-нче жылга Якутске авиалиния келбир. Ан-24 самолетка. Аны бастан штурманына көптүм. 5 жыл көтөм барамын Якутияны аны то есть Якутская авиалинияны аны Наксаха авиаден компаниялар баалдар. Аны кендерин колбаандар Якутияга алыптыр. Аны көһөмүн Ту-154 самолетка переучивание баран, но мен 9 жыл курдук штурмандан көптүм. Антон 12 жылга 2009 жылга Бурсланское летное училище кийбитим, Татарстан эми. Анан мен 3 жыл 2 жыл ону үйөрүнөн 12 жылга бүтүрөн полярный авиалиния келбитим. Анан сразу переучивание түбөспитим, L410 самолетка. Аны бүтүрөн где-то 5 жыл курдук L410 самолетине көптүм. Аны бул 17 жылга командир болбутум L410-ке. Бул 6 класста ровно багаха деп коюп, ахсыз 8 февраля первый самостоятельный полет оңорга жүрдүм. Антон 17 жылга же Якутия компания көспүтүм. Аны переучиванияга на Боинг 737 самолетке. Оно уверенен школа аэрофлота, тиен уверенен Москвага. Келен манны үлелен, эмек где-то төт аңарсыл күдік вторым пилотом көте хаджуды, экіз пилотна. Оно бу хүлбе бисылаха командир болбуду, дегамулек. Боин 737. Оно бачангыдыр, пока люди хиджавын. Командир бүлете қайда қалынарай, оны қайда түміктінарай? Командир бүлете, ото көте өкпетін, нене, олох, бастан планы көрөбіт, білебіт. Анда көтөрбүтүн, көтөрбүтүн, кайгырбүтүн. Оны таки хангиттен уже хатандыра погоданы көрөчүбүн. Анда хайдак погода хасын, хайдак погода боларын, хайгырын, натамнары ген заранее агачыбын. Оны хасы дача за 3 час индине көтөрбүтүн деген примерно утен турачыбын. 2 час индине көтөрбүтүн индине келебин конторга. Медосмотр ахабыт экипажынан онна документтер бүтүн көрөбүт. Эмети расчёттар бүтүн, каз топливонун адын түһү, бременен көтөн тиер бүтүн, тыл бүтүн, погода бүтүн, тех состояние бүтүн, самолёт бүтүн, кайдан бартын билен барам бүтүн. Самолётка тиебит. Те примерно 1 час индине көтөк бүтүнө, час вон индине самолётка бар болот уже. Ондон да саалыйбыт. Бир бейбит эбехенис бүтүнө. Улахан Бербекен ахан этер кылды. Масна кирен лордун да бардын не болбады. Ну бардын көрөгөн. Пос бегони. Кирен самолет элгиян. Элгиян деталдарын барда сөпкө турар буктактар. Канна тухта жеткеге туктаба тестибет ин курдук бардын көрүктахын көлөлөргөн фараларын лелилерин лампа атын лампалар бары тыгаларын бардын көрүктахын. Онтон кирен самолет я кирен барынгын же беленен аан. Отто оборудование бир векели алгайды. Отто эмелүүтө амбастаманы тутаман халлаңга тахыбыт дегенин кайдага тай. Амбас амманы бойя улаган эпитнестек ол булар булутту. Отто ол училищага эте булган бастан. Училищага ан два самолетка бастан көптү. Олох шуй эте. Отто ол самолетко олох битне элбектер назор асыптак. Улен сим битер назор куду бастан. Антон жинах мүлк одохна чуть-чуть атын нах. Будан тренажер бут
монитора ин сухатлер. Ладно. Улин хабс хана кабине хер мандык. Тахджи тохту көстүбөт. Бир боддарыр көрөмөрөн орго. Там анда уже халаны тахджини көрөгөн көтөр булган. Анлан. Капот горизонт ис кудук. Көтө. Жүйөт. Бие көлөчү бидер ен келе дилдер келе келер себет алу өтөгөнүн. Алу дараларым. Бараба. Баралар КВС-тарга Урый Айхал Брагнигна. Мақтал. Менде космос тоғынан статьяғыты, ете Николай Сурибут Карскаты нен күрәддіқ біттен көребін журналға. Өй. Моделист конструктор журналларын көрен ұлатын. Мен көтектің бағырауын. Де гражданский вяция Красаларда малай вяция республика бітлер сайдарын хайда законынан кейі оңырын сөптеген борысты екіні. Ден вопрос бар. Это бравлы бар, 115 кейдалдақтен. Оны қызығыда пилотный проект күндік эксперимент сақасырлер. Ақсаннақ кейін құлғыра ары безапасының боладен ұстойылар кейін құлғыра ол закон мақсатын құлғыра ұлатын арас кейі республика егер сайды ғайеті әлесе жұмтығы бар көрін келеді. Эти вопросы петтен кыраты балыста. Жогу авиация айдетин туунан көрөтчү дейт. Малай авиация айдетин туунан. Дере? Малай авиация билген кайрыгар малай авиация деген үксе частный авиация. Онда частный авиаторда арастар. Үчөдү көтөр баалар добросовестный антон баалар эмее тох. Көтүбө хаослар. Сар бақчанлар бар. Ондан барыларын бір туақ алыдылар. Алыс баттатылар. Олы жеттен білген бейлері өн үржінді қайдылар. Кистан көтәлдер, тәлелдер. Ондан олы жеттен білген училищелер үтті барлар. Частный колледждар. Частный пилоттар выпускайдылар. Оны такта бұрабыландан туақ коммерческий пилоттары тағар пассажирдары. Ол жеттен частный пилот налет, чугай налеттах, онна экзаменен туттардаха, эми такта бравыландан вобулдубат коммерческий пилотка туттарар. Он туттар баттаранганна эми бравыладылар, пассажирский перевозка. Бети тухнан, салги бехекап стехпит, тохту булганеттен, бейнет ильге ол. Бүгін Россияға бәле үкін гражданск авиация лоб күрдік сүйіз сылы. Бәле етінер гражданск авиацияға үлелі ғылдар, үлелі анасыпы түтікті бұла бетерәнінәрі бұ бүгінгі бәле күнінен ағырды лейбет. Оныттың бұ күнгі анан бүгін бұ темеға туғайын бері тағары олыра бұд. Бұл гражданск авиация бетерәнінәрі полярны білгіне кампания, Кутеви кампания үлігеттері кәлін өлдеттілілер, ана атасты қалылар. Үйгігі кәпсәттеві таасып түхімектерге, бұл реклама тоқты бұл кемегер бейе көрі өтті, жоғыз академия хайдетін туғынан үйті тұрғарда, үйтіні халғы сайындаран. Құлыру бұл бітіләндер, әге ғана ағатын енне істейқын барым. Хин чахне иде тухтар хин көтөктүрүп көн амараттыти барылын бир тухка бравла келдерилер нады болады. Анан хомолетти хомолет болла машина болбата. Халгынынан көтөр толбу болланын онта туда кен тутуш бакын алдыр кетирет. Анан берадык надастан хин бир хам бар. Тибиле дипсер берадык алдык кайшы. Ине кенте ине кенте шып кетти. Бейхамай жылайдын нұрбіттен. Үйне тоқ көрілі ақын екен деген іш? Өттен меха көрі ден сама главная бұл бәлемне әң инженерно-техническай, лётнай тоқтары бәлемнерге. Бұл білін, например, бұл бойынғы көтәрі әдіңдер үйерінің баран қыра Эти үш местелі хомолетка көтен баран, разу бойынға кейде қойып, аңа пыралылын. Кратық көтен баран. Бейені бұл ұрыққу тұқ.
программа чуть-чуть бой почти. Рудбастан Андвага, командир был Антон 24, он там уже ту 154. Было легче у ступени обратно аспита. А так, блин, институт битать, да, чуть бегом часто, так, налет, он сразу боинга тебя. Сразу Лухан. Он там... Вчера уж вместе лягом лет на гене. Второй пилот пьет, Москва, Канады, Бедавки, Московское звено там где было. До этого на чем летал Димулан? Ханда, Тулан, куда ходил, Ханда самолет. Ан-24, Ханда бомбардия, крахом лет. Нет, нет, тир. Я сразу на Боинг. Это как? Училище, это Ханда Тепкин. Ульяновский Витербинги. Он Ханда Витербинги, самолет. Ханда самолет, как бы пустиском. Даймон 42. Он сразу Боинг Витербинги. Ага, сразу Боинг Витербинги. Он эти... Где-то 500 час купит тухай дахту бу Боинга битте. Пилот у меня олоски не интересен где-то миллион турарди. Эркий был арм был на пилоттан. Были масна хабу на тен корор кондук пилот хабу на табу олдон. И не ходу бра югу сарас этер гал. Баттал кнопка югу сара хабар это бар. Прибор бота. Пино прибор. Идет кто олтукта. Это говорил, он хагас поворокер был бы так. И не бывает, да, халар, а ты где не мятон? И ты вирах чагар хай давай не. Вирах чагар ден. А то вертельдер был гади. Переучивание ген ахаргар. Еще один вертельдер, экзамен был тут тран. Ну, а там аспа так на сиенки вехтер не все. Крахом лёгкар бар дехтер. Кира, мам, блин, он когда манна. Когда он работает? Там бригин уже тох полади. И девит тургенник крор. Хархана тургенник крорнгун уже осознанно батехана. До автоматизма. Он батене не все. Икис пилотан боингача, например, бу. Икис пилотан курюхтах, он подтверждает их так. Кевки гуна на раандоде. Он перекрестный манник контроль барбиха. И не тура батара на митан и тар. Батывун доде. Не коровин. Бата хеп. Перекрестный. Он на Хамулет работал по лагби, не блин. Хамулет играл один, он хамин просто я. Он все были тахджатан хамулет только тахджал. Диспетчер только тень как все тиги ба. То фразеология обязательно ман стандартный был так. От на меня то ел рух так. Очень двор. Бартон английский. Хотя мог туда не ходить. Английский бар. Ага. Блин, то английский требует доллар, то без уровень. Были тастын таст дойдулар көтөр болу хана төрдү суура интери буйдулар. Дөйүн үсүл боло боло подтверждайдык тахан. Ханнар баранган экзамен тутурак тах. Москвага дуу Тюменьге дуу хана Ульяновскага. Ну вот эти мед камыгы яттыгар урут уанна билигин холбура арасты кета кайда. Идде биле. Бу мен үрәхә килер бер туата. Годовой ден барта. Квартальный. Полугодовой, он то на Сибири мне квартальный бар. Тютя гарди то ига, эслга. Антон кенике годовой, он на полугодовой архал буде. Мы бу бегахе вулай каспутом. Годовой день. Астом, антон тун хлебная карта день берелер. Там бли брага астен день. Бедлер, он на блин уже полугодовой день сох детлер. Бисл на бит дехлян, комиссия дет. Хылгы бит драхам, блин уже. Урут болот тютте. Урут тютте де. Хылгы тютте. Хылгы тютте. Ота билен турар, карах учой болуқта. Карах учой, аха. Кулгах. Кулгах. Хылах. Дарвовый етін баратын көрелдер болла. Чахи болуқта. Онны чахи болуқта. Тугу итіқ тағатым. Хын али тағанын деққа. Ити хамыл еколыр доққа. Хамандыр, бұл көтеуған не хағарар де онны. Иди того неги хиллери. Микрофон на рах тут он работал хиллера. Он не был на кардиге. Кепчета. Кто не нег мандик брали килих тахан. Харанг проникта брали килих тахтер. Хайда хиллери. Чего ты кайдик? Он. То они с гебат тира им было вар. Вакас види микрофон чувствительно харах не было. Мембрана тун регулировка. То он тон имел вакан тут луктах. Уважаемые пассажиры, приятного полета, Демберон.
По идее, связь еще и надо было. Разной ситуации была она. Командовых тахм была. Пассажир. Тувных тахм. Блин, вертолет торга имел он брифинг. Ханга вертолет торга дляди. Он на мне, он на твоих интерком бар. Батыгин, он уважаемый пассажир, пристегнуть ремни, он время полета такое, устав полет такая же. Он и полна. Тас сидерге кету тугнан и тех полту. Тас сидерге кепетом ровно часыл буланер. Бу битегин бу L410 самолету албутом. 24 Чехиеттен февраля. Ага, Чехиеттен в Россию келер бит. Успей, да. Ровно ровно. Антон, он бит. Олын не гаратта? Олын не Туха жүрдім. Хамы рапыта те Америкаға тоға жүрдім. Туха. Аляскаға жүрдім. Японияға жүрдім. Китайға жүрдім. Сеул, Туха, Кореяға. Тоғына те Ташкент, Душанбе, Индивид. Тойдыларға. Онына Европаға антон. Қарадық. Тәне көтөбін. Оты құлы бұра қайдаған не? Кто не хотел тянуть лагату? Автопилот и не бандит. Он летал бы для того средней дальности полета. Олегин кулгас полагает. Хотя алтачас я не кулгас тот полет. Так раз у тебя был. Он и кейгин час так полет торга. Он торга у тебя Он торга специальный манг у тебя место им бар. Спальник. Спальный манг и двух ярусный он доктор. Сменный экипаж. Сменный экипаж бар. Дюжурство он нан. Бит он экипаж, который тут антар, он говорит, икис экипаж горизонтелор, он хан, кем не бир экипаж, кидан утвер, он и перед посадкой календар, за час до посадки календар, име за штурвал он нор тюхрельдер он говорит. Ол икшин транспорт не хам электр был. Мин крету ке тебе не тебе. Ты не то сюж то он сет то он осла дака, а ты бы говорили, где мы бегине командирока. Республика Конго, Африка Айптра. Беге инженер Сизых Александр Викторович, инженер по аэро, он инженер-механик. В составе экипажа он как-то был. Потом Африка, ну, Африка, ну, почти вдоль и поперек, почти в Арсенко Пепитер, Бахкатуйного Бапутола, он на Баллар, это Грор, где он тюту, тяга бы салгинга держать. Олона, олите бы Алексей Павлович, потом куда и я уставал на то, олона по очереди киранул рона, потому что доминолог он книга, он то, оно было на ол транспортный самолет был, Ан-12 ян, грузовой самолет, груз тяжелый. Оно барани хм он на бывает борт оператор, бывает то так под кухню, кра кухню куда так, он аз бухар бара хиган. Султан Хиган, мне Хигар тулит так, барта, все, то пару слов я барта, но барта он не хотел. Он там бегине, усы гаден и патра, он то раз перечинил на то, что беги бису было, мам, бедет на кадбе. У Африка охна? Он там, он сам на Цакаве через ООН, француз, трыгата, контракт, терсвит это, Ан-12 дернан, Олонна икке Ан-12 самолетнан бейматтан мокрый лизин ден. Олата вместе с экипажем, обслуживающим персоналом барымыт бейол, барын үлләйп. Осағына бейге аты вывытыттан әлбәк самолеттар границын үлі үлігеде өтіра. Ан-12 айды даны Ил-76 ойдар. Та Ил-76 ойдар основном базируя Валисманда. Бұ манттан Индонезия айын барыныр үлілілер. Олонна мен хәпте вәмін ол бидді Африка барамын ол. Үсі ғыбарамын мен бид хыл баламын әкілбейдім. Мен тауған үсі лақы әме ғырыны сатас өттер таққан өлей жүйіпі. Аңды өн ақсатайына. Аған құрдық мұны 12 дойдығы түйәл жүйіпі. Хамай туаққа Кувейке барын түйәл жүйіпі. Неті ба? Оны тағырды дар. 4-12 градус плюс тени. Оны икіте өл туу экваторы бұс бұппы. Австралия барал жүйіпі, онты Новой Зеландия. Онын бұл Восточная Азияны барытын пашты керейбікпі. Керейбі жылақ. Ну, онын авиация өлелерден әме үшіне дегенде. Кейі, мәне кейі, әнік көйе жыват. Оны бұл ладе.
манам. Роджи Москва не королик. Моментом туханом держу много туханет я помарен авиация юрне калин авиатор был лагат на бублин бублих капсами ты не стал рот раз до лагать дякат раз ситуация лагать дякат беге клор был Алексей Павловичтин усилбга сылая бевид до дютор усалданга агст нехлек школы карьерами барыманнык формала котор котагдер дүннөргө таккамыт школа олорун күттөмөнүк профорентациону үлө оңолбупут. Ол кенттен хин эбек бай о авиация линиятынан үлө акиреннер билин өрөктөрүн битире эреллер хоруктору үрөнө жаллар же мин билебинен кастагына огуну билебин онун үрөнө жалларын онун барытын бекүддүк аяхылынан эме авиация үлөттөр камнаштыры болду диктор дженерин. Манда бу эти эдричаты ыңрыбытын халгаммын. Бу холура гражданская авиация гражданская авиация юраган Питер бете дебит. Огом. Икетен чүрбек яллах жокуска авиация училищени билген идетинен үле көстөлүк. Бу манда кетени ылбыт оголар канна кайдах үлөгө кирелдери, кирехтерин сөбиддени итинен турбут бир көрөтчү. Авиационное училище Питер бит жокуска курако, он улетен бул бака жерет. Кендер лавот, пока точно дата переучивания не назначена день. Звони гнех под. Фамилет на Питер лабли на теме. Он фамилет Хурьяр. Он ики ого. Укся бу училище на Питер бит тарин лавот. Парларын бу училище беда тух. Пока резюме на Питере. Он на тух. Блигин Лекурская колледжка и турорцавод факультет пилотов вертолетов Арьярга. Он республика, руководство республики поддержка Лырбегене. Он Санкт-Петербургский университет филиала Балдабы. Пока блин переговоры Санкт-Петербурга то Барадора. Короче, вы тренкали? Я тилях, и тилях, холбубут. Ютюб? Ютюб, я хеннен? Джоги Хеннен. Истебит, Балгойон. Бом, прямой эфирге тидим, да? Ага. Ага. А бом, авиация, сюрсоннан бо телевизорный кашта тураштары яған дәлейбит. Онна бастатан туран, Кемия Федорович Корнилова авиация, сюрсоннан яған дәлейбит. Онна кене бұйыл ағуын сағын, бүгілейді ақсылынан. Это истинная арда. Здоровый бол, жалбах бол, все дохунду бол. Эхигитнен бей кем тоттабыт. Аймақтара, оны Мария Владимировна Семенова аңабдым. Жоқытта қораққа бардым. Ахива. Да, чугас жоның ағарды дейділер. Аннық. Ағуын, қырлағы білі өй. Аннық. Өте тәғарділер алған, бұны кендір-кенді Яковлевке ғарды тәңгі дұрубы сылджар ғарбағар абыт, қағына сөктіметтен балттың Зои Борисованы бұраттырын кейттерін деніме. Эгин бил биджон херге бүгүн бу холбура өлү өкмөттөн даганы үгүс агардар тиен келбиттер. Бу жокускайга үйрак тууна сейли ылан коридор бут бу холбура үгүс төрүп кетен терге абет бүгүн кепсетини. Эти авиация бүрган тууна. Эни кепсе кара кайда кан камы хевлелири туталдары. Тох. Канды калалар баллары. Бүгүн беги объявление берепбит. Он тох. Директор по персоналу Бехека Амосова Туяр Алексеевна, он Багарар, он отдел кадров Хурьюга. Беги бриген тох, котулары, кайи хатях, на борду хатях. Бриген юкса манна тох, кинулустар, кирбиттер. Тохтан, калматтан, Усиянаттан, проезд-трагеры хамылан, даже тух, экзамен туттарса кыян кылбетті. Манна физкультураны кылан туттарых тахан, учна. Ол еттен үксе кирбетті. Онна бияха балагыне бұл самай тух, нар командировка ахалдалдар. Бары манна алық тоқтар болды, якуска алық тоқтар. Оны бия қаламаға, батагайга, тиксига, нюрбаға. Олық тоқтыры
набирает от тех побоев. А вертолет нега, он на самолетками, то самолетка, он то благодаря вот тому чего. Хоп, и тебе бья курят чего-то ренкали детлерами. Алло, ты где она? Алло, хорошего вечера, с днем авиации, гражданской авиации, воздушного флота Российской Федерации. А что? Ага, спасибо. Всех присутствующих. Семен, привет, Семен, тебе привет, Леге Колыма, Усинкель. Всех вас здоровья, тебя даже не устать. Здорово. Здоровья всех вас, Семен. Семен, Семен, Семен. Это Усинкель, зарядки говорят с тобой. Семен, за всех вас тебе здоровья. Всем присутствующим здоровья, всех вас. Спасибо. Спасибо. Всего хорошего. Да, араға білер кеге дәрі дейді. Да, білер кей. Ана тұлан әрілі. Алдық көйі. Рахник бұл. Рахник бұл. Тоқтен ипуттар, бойын командирына сақаларыптан бастығы кем болып бұтай дейді? Ете білілер дә. Білбәт бұл. Алексей Павлович. Историяға, айдағай. Кузьмин бұл бар, Владимир Валерович. Володя, ох, бехали легенда. Ил-76 это было. На бойне все. Ну вот. Ох, ох. Да, вот уксин васапад билден турар. Улаханын бити вирақ чагыр, көрөчілер біз ураспыттар. Билден турар интерегіне. Онына әйеқанан үгіз әғарделер, ондаттан байвиацияға үлелен аспыт, бұл жонындор тәргелеріне қадылай біттір. Оттон әйеке бұл Урут тенгул ләбі жон хебәр сеген тұта хазе болақай. Авиация бетерәнлері дейін. Олыға аяқтар. Түмсі үгін бар болуды? 11-ке мұсы қытты. Лайнерге түмсәрі хеддәуіт. Урут үлеләбіт, авиационна техниске база үлеләбіт. Бір бетерәнлер. Әйді ләқтір барынна. Та хүбәтчә кеге болбы бұлы. Онар Новосибирске қораттан күтті. Кәлбіттер. Бұйыл 2-4 сұлға Валерий Ильич Кузьмин сөз бес сұлы. Валерий Ильич Кузьмині күттіптен араға көрдің құт алтыстақы бұлы. Атты ағаяқтың әпетімді барын. Бұйы ол кені аты бұғылығыдан мәне кейрен тұқтаба. Ұлхан надалары болықына кейрен. Кейі-кейік бұғыттан кені алдақай феке еті, конечно. Қанықты кені бандық баттың көрі хатабат, қата ұлқан туаққа дұғын асқырдырлары. Кемі бағарып үтті тәңе кәпсеттір кейді. Оның табу инакенті шеппетеді. Бұлту ақты да әлден, бірге әлденлер кейді. Әйлекті. Ағас, кәпсені-псені анекдота туаққ. Иннақ дейірді. Кені де құсқай. Предприятие тойонате. Обігивало маганнар було. Спать, трет. Бастаки, коли Мандігірський об'єднаний відряд командири, то Ларахала мага. Це Северний полюс, такий підтаря. Он то, кою тагану вже баран імбір, бултури та лірите, обідірите, коли мага. Герой соструда, гетону шлахати, как раз Ан 12-тайдар газовай турбалары инталларға олаттан туақтан еті біреме герой болмады. Герой сұстыруда. Еті Ан 12-тайдар көне Николай Степанович әттеді. Олық бұстылы вақытыр әтілерді. Еті мастаққанын олы бүтінді. Еті специально онында беге атыбыға турбаты ерге специально приспособление бәбіт деннар бұд. Сварщиктарин огромнор, он ан турген ник тиелдер дане тиелдер вертилдер. Екипажка холубра биле улахан пидес була. Екипажка бандира. Инде холубра итулетин хемилет из кухни атин карате капсадакан холубра. Пиднес улахан. Ким тугу нахжарин. Кем туғын ұқтағын ең бардың білер ұрықтағын. Оны
Тун, осаны самолетын исправный было надо. Вот эти тох тилдерди, қалланы бәті трасы күрдік тилдерди, хо күрдік тилдерди? Трасы, әлбәқ трасы. Ленин Арженкизе дейі күрдік? Оны күрдік, балыр, трасалар. Оны, например, бұл тох. Еліндей көттіхіне там эшелонларын нечетный болалар, арғадия көттіхі четный болалар, дұр балыр. Онда тох черен ауын. Бастықы сақа Боин командир один. Михана Захмана был урод 757 барды. Ол самолетарга Прокопьев Владимир Петрович чем бар. Кене болу раскада. Илесе бир бар был білген летный директор дулдырор. Икутия. Семенов Андрей Афанасьевич. Текенелер болу раскада. Он Иванов кенетебле. Бейгі көтір час тен қас болары? Бейгі норма ағығын час. Оно сверх норму көте қайып. Бейгі тұғығын көтер. Тұғығын час көтер. Отты қолыбыра бұл өмілет қамандырығар. Қолыбыра әр кейхеға, масалақ кейхеға үшіге масаның үйтен бар. Отты қолыбыра өмілет қамандыры кене чіпчалы қадынығы. Қолыбыра әм бағағынан дейіп көрдік. Масында да. Хоу хамилеокке болу. Хамилеокке да. Ханны хамилеоте тутан қабан көтен көрі құн бағанаған? Улада не қанады улады. Дегене бұл атечесіне хамилеоттар бағалары біде олар. Рут. Ота бірген хотя бы ту 214 деген көрдік. Эмысты. Оралдар. Ота эмысқа да тейбетке. Хотя бы де. Түміктір телепен олайыққа. Алло, өтеуге әнен. Алло. Дұрабы. Дұрабыларың. Истебет. Хилет бе? Олы сүрді истебет. Алло, дұрабыларың. Үтеу кеңнен. Үтеу. Дұрабы. Корнилов Илья Федоровичтен бізігі дәжебіт оларын. Сүрдонап Матвей Андреевич 11 оғыла ғыл дек өргенеттен әйтетістің еғарды лебет. Телевизорға құрын бары өрдіпіт ағай. Оның кен еқа дұрабыяны. Өтсі ұғын олығы жолын сарғымына қарабыд. Бәрі олары. Бері бітті мүктері бұ кәлі ұлыс әлбеға қолы бұра. Мен дұз бәйімдіғаны көрершілі бітті ұнаттым бұл. Білі біттіресті біттері бұл, бүйінгі кепсетей бітті ұла. Ұнаттың түмікке ағырды тұлдары қаратық Семен Николаевич. Полярды әвеліне кампания атытты. Авиация, гражданская авиация была. Ветераны, эдердеры, барларын брагнеганан, дарубьены, чугай, билген, наха чугай, эдер оғылар, кадалдар, онна, билген, смена поколения дилді. Олы еттен 4-5 сылынан командир болалдар. Билген, мен, вадигымыт оғыларым, уже инструктор болан, кадалдар, уже бейлер, оннаманда, ошым, үйретілдер. Олы хеттен авиацияға кәлін, үйреті әқпет, бізген бірті шығы бұлу, онын ғаңа техника кәлін әр. Ладыға, Байкал, Мегосим Амтовы, бірті кәліға, бірті шығы бұлуға. Бойын қамандырыпты, Алексей Павловичты. Жонғы әргеға, ордық жуланық жаққа, түгі тенгеті. Әдір чаттар туновсынан тұқтың дұрубиятын көрдіңді ғаджан шөйдік. Наха наушниктары инкетен баран наха жаман, компьютеры наха көрімен. Біргенге хамулеттар барата компьютеризированы дар, оны бір қарақыт, оны үйренен нады. Оқсанын қарақытын олық үшедік қайы жет, дұрубиятын, олық бес подготовка атын, омыққыт тұлын барын олық көріне әлші үйренен. Илья Федорович, Кедик Кентевич, Николай Степанович, әйінің ғыттан бүгін алтыс бөппіттан, ана атастас бөппітті кәсіп бөппітті бәм кен тұттабын. Оныттан үлдіға көтігір сүгіреуін, мақтанауын бүгін келен өлдетті көтігір. Илья Федорович, бүл үйде қылғынан. Оныттан бұл жолының кеті көрдік артшылан, арыңатшылан, өседіған ұғын елінергер бағарып. Күнді көрәшілер, маңын бейлі бүтін түмік түйбі, сетан аларын қаламаңыз ұлбырға тықылды жән көлімінде әйгері көтімелді олық бүйігер болуын көрсіп қадейді.